La cantesica de la nonna. En las callejuelas de la judería de Sagunto, donde las casas blancas de estilo valenciano se apretaban unas contra otras y el aroma de los naranjos flotaba en el aire, vivía doña Esther con su nieta Luna. La anciana, de manos arrugadas y voz dulce, pasaba las tardes en el patio de su casa, bordando y contando historias antiguas a la pequeña. «Nonna, ¿por qué hablamos diferente de los otros mozos del mercat?», preguntó Luna una tarde mientras jugaba con los hilos de colores. Doña Esther sonrió con ternura y le acarició los rizos oscuros. «Hablamos como mos hablaba mi nonna y la nonna de mi nonna, desde los tiempos que mos vinimos a esta tierra. Es la lengua de los nuestros, la que mos aregado en los buenos tiempos y en los malos». Luna la miró con curiosidad. «¿Y los otros, nonna, entienden cuando mos dicimos algo?» «Algunos sí, algunos non, pero la lengua es como un cantico. Si lo cantas de corazón, se siente, aunque non lo entandan». Esa noche, cuando el viento del mar entraba por la ventana, Luna no podía dormir. Se removía en su jergón, inquieta. Entonces su nonna se acercó, se sentó a su lado y con voz suave empezó a cantar. «Durme, durme, criatura, que el sol ya se fue al mar, la luna brilla en el cielo para ti a resplandrar. Durme, durme, mi tesoro, que los astros ya te ven, que en su luz, mi criaturica, los sueños buenos vendrán». La voz de la anciana llenó la habitación con aquella melodía dulce, tan antigua como el pueblo judío. Luna cerró los ojos, sintiendo el calor de su nonna junto a ella. Supo entonces que la lengua de su familia no era solo palabras, era amor, era historia, era el lazo invisible que la uniría siempre a su gente, no importa dónde estuviera.